ballantscha, pli è. Ed in, dus, in. Hey, el ei betg bia e miro. Ed in, dus. Hallo Miro, hallo Bea. Ciao Lele. Dastgi far termagls cun vus oters? Cler ti te dastgas. In, dus. Balantscha, balantscha. Balantscha! Oh, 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 au. Oh na, as fa mal. Na, na, betg nosch, Miro. Oh, tgi che era quel? Aha, ich credi che sia Crochi. Metti già a vurdar. Ciao Crochi. Hallo, was setz il mis grandios zob da boglia e lozza? Ins tenen si calenta la boglia, Lele. Oh na, betg exnum per ler la vardad. Perche betg? I savess ner tschuf. Ma che le bagna la bellezza! E schi l'om scu groma e cun crema da cigulata! Atgnamaing è quei giò argiglia. I va un'idea. In dus hocus pocus, ina surpresa per nous. Marveglios e super misterios, la scatla magica enzatge grandios. Ciao scatla! Ha? E hop, hop! Exact quei duvrainsa. E che faschainsa cun quei? Cun quei savainsa modellar. Eh, il tangia, u betg? Co vez la vossa argiglia? Ed ussa savainsa gist entscheiver. Che bella buglia, merda! Ni uffants ni in retign sa eir cantar e far strign, i douvra ideas e fantasia per diverter la cumpagnia. Pic pic. Pic. Pic! Ah, nus giain a far termagls! Pic pic. Spicè, co datti anc da ple argiglia? Ah, ah, yeah! I! Dai, buobatsch, che è schi disgustus! E, ed ussa? Te sas già far siva la duscha, u betg? Che io faccio apposta, bitch! Che schifis! Oh, quels dus giblittungs! Tge per Dino! Pic, pic. Sen lez tedlan els forsa! Pic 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 pic. Juhe! Nus sgulein! Juhe, che è schi cool! Hallo. Dino, Croci e Lele se trasor! I vegn a vurdar. Qual è con quei? Immediat! Ha? Che fagez co? Qual è immediat? Oh, ui no! Pasch! Miro, ti hast propi li far. Ina massa differentas figuras d'argiglia. Che buna idea! Uh. Uh, i sa betg chi sa far quel. Haha, quei è fitg simpel, angal varda. Bun, allora lains entscheiver. Engraz, Croci, quei è bel. Hu, io va marveglias. Ve mira, muossa scu chi va. Varda, uscheia. Igl emprem dast ün po furma all'argiglia. Ed allora fast davent tot che ti te dovras be ple. Ed allora fast la furma che ti has il pi gugent, damai in giat. E fito! Vez vi la piccola ovra d'art. Ed allora pir la mi. Oh, quella someglia un po' un piccin dino. E quella n'era zunet. Quellas sun totas schi bellas, ossa manchan gal ple enzatgi. Tschüss, Vin! Tschüss, Coischens! Tschüss, nus has già striunar las figuras d'argiglia! Che visit sto, enfin proxima già. Miau!